318-нчи гьадис ва 319-нчу гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي, Пайхаммар айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: لا ينبغي للصديق أن يكون لعانا. Гертичи адамгъа налат берегенлик къыйышмас, деди. Герти адамсан, герти кюйде тур. Налат береген хасият тарыкъ тюгюл. Сонг Гьузайфат да айта, радияллагьу ангьу, قال: ما تلاعن قوم قط إلا حق عليهم اللعنة. Гьеч къавум, бир юрт, масала, бир тайпа налат берип, шо налатны юрютмес, шолагъа барысына да Аллагьны налаты тийишли болуп тюгюл эсе, деди. Аллагь сакъласын, гёресиз, налат берилмек, юрютмек оьзлеге къайтып геле экен шо халкъгъа. Сонг къарагъыз, налат берген затны Абубакар асгьаба нечик оьзюню къулу болгъан, бир керен шо хатагъа тюшюп, шо налат берген къулун оьзюнден къутгъаргъан, тайдыргъан. Айшат айта, радияллагьу ангьа, أن أبا بكر, Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, لعن بعض رقيقه, баягъы къулларындан бирисине налат берген, къуллукъчуларындан. فقال النبي, Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: يا أبا بكر, гьей Абубакар, اللعانون والصديقون. Налат береген адамлар ва гертичи адамлар, деп айтды, дей. Ай, сен не налат береген адамгъа ошамагъа къыйышма, сен гертичи адамсан. كلا ورب الكعبة. Ёкъ зат. Каъбаны еси Аллагь булан ант этемен. Ёкъ зат, деп Пайхаммар эки керен, уьч керенлер айтды, деп айта. فأعتق أبو بكر يومئذ بعض رقيقه. Абубакар асгьаба шо оьзю этген хата иши саялы оьзюню шо къуллукъчуларындан бирлерин Аллагь учун, янгыз шону этмеди, дагъыдаларын Аллагь учун къутгъарып, азат этип къойду. ثم, сонг, جاء النبي, Пайхаммар янына гелди, саллаллагьу алайгьи ва саллам, فقال, айтма да айтды: لا أعد, мен дагъы къайтмасман, деп сёз де берди. Ай, шолай сёзню, налат бермекни дагъы сёйлемесмен, деп.